Hello everyone, angni bimingko RNK Sangma minga, anga bilsi 17 ong·aha. Anga Senior School class 9-o poraienga. Anga Williamnagar, Warimagre, East Garo Hills, Meghalayani ong·a. Angni hobbies-rang dancing, singing, beatboxing ong·a. Unoniko anga iako dancing-ko ra·enga. Anga da·o Meghalaya's Got Talent final-o doaha. Indakni bang·bea dakchakanirangko East Garo Hills District officers-rangko man·enga. Aro dingtang dingtang NGOs-rangko dakchakaniko man·enga. Jekai GSU, FKJGP, aro South Garo Hills District Mothers Union-rang ong·a. Anga Aryan K Sangmani ma·gipa ong·a. Bini bilsi 11 ong·on pagipa accident ong·e siangaha. Nokdango dedrang sakbri donga. Unoni dal·batgipa depante Aryan K Sangma ong·a. Nokdangko chalaina aro uamangko poraiatna anga neng·nikaniko man·a. Aryan chononin git rikna aro chrokna namen gisiko nanggipa ong·a. Da·o Aryan Meghalaya Got Talent final-ona sokaha. Indake da·o una dakchakenggipa district officer-rangko aro dingtang dingtang NGO-rangkoba namen mitela. Aryan angni student ong·a. Ia chonaonin chrokarangna gisik nangbegipa ong·a. School-rangoba aro dingtang dingtang program-rangoba bia da·o gita participate ra·ronga. Bia da·o Meghalaya's Got Talent-o final-ona sokaha. Namen kusini ong·a. Aro school-naba rasong chabeaniko ra·baha. Isol nang· baksa dongchina. All the best, Aryan. Thank you, ma'am. Hello, ripengrang. Angni biming Tangsengbor Ch Momin ong·a. Anga Aryan K Sangmani ripeng ong·a. Bia saksa chrokna changbegipa ong·a. Aro rasong gnangbee Meghalaya Got Talent-o sokangaha. An·ching kusi ong·ani ong·a. Aro bina chinga bang·bea support-ko on·ata. Good luck. Five, four, three, two, one, zero. আয়ো দেহি তয়ো যাবি লগত। ঐ চেলফি মাৰি যাম ওখ পাহাৰত, আয়ো দেহা মিঠা মিঠা পদ। 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. Munna, झुंड में तो सुअर आते हैं, शेर अकेला ही आता है।